Muchachos, amigos de las motos, vea, vino un amigo de las motos, pero también le encantan los carros. Vea ese coche, acelérelo. Papi, promedio, ¿cuánta plata le ha metido a este bebé? Como 30 millones más o menos. Uy, parce, la verdad se nota, qué chimba. ¿Qué tal, amigos? Amigos de las motos y de los carros, solo acá en Exhausto Bogotá.